шагьсуз я. А терезди алцумзавай инсанвал, гьар бендедин уьмуьрдин рехъ атӀузва. Ви камалдин къизил тӀварар даим яз чкӀанва чи фикиррин генг мезейриз, чи кӀвал, чи югъ, чи чӀал валди къадим я, рехъ къалурдай гъилеврин вейри. Салам алейкум, гьуьрметлу балаяр! Малум тирвал, девирар къвез алатда, амма гьар са девирдихъ чаз малум тирвал вичин гел тур, чӀал тур, сес тур инсанарни жеда. Гьа и жергедай яз къенин чи тарсунин тема СтӀал Сулейман. Чна гьадан уьмуьрдикай сифте куьрелди суьгьбет ийин. Ни лугьуда СтӀал Сулейман, лагь кван? СтӀал Сулейман Дагъустандин халкьдин шаир. Лап хъсан ацукь. Чна сифте СтӀал Сулейманан уьмуьр, адан сифтегьан йикъар, адан зегьметдинни яшайишдин сифтегьан камар, гьадакай суьгьбет ийида. Лезги халкьдин бажарагълу шаир, лезги халкьдин дамах, куьрелди, бажарагълу лезги хва СтӀал Сулейман лежбер хизанда, кесиб хизанда, Гьасанбеган гада, 1869 лагьай йисан 18 лагьай майдиз Агъа СтӀалрал дидедиз хьана. Сифтегьан йикъалай СтӀал Сулейман, лагьана кӀанда, адан уьмуьр четиндиз, заланвилелди башламиш хьана. ГьикӀ лагьайтӀа, инал чна гьадан гафар, жувакай ихтилат ктабда гъанвай фикирдиз гузва. Мустафаев Абуев. Зун гьеле дидеди хадалди бубади са себебни авачиз ам рахкурна, маса паб къачунай. Зун халудин тевледа ханай. Бубади авур и кар дидедин мукьвабуруз гзаф залан хьана, хъел атана. Адан ажугъар абуру залай гахчунай. Гьич дидед некӀедин дадни акваз тутуна, абуру зун иски пекерик кутуна, бубадин ракӀарихъ гадарнай. Зи уьмуьр гьа саягъда рикӀин тӀарвилелди башламиш хьайиди я. Гьа макъамда чан алачир аял хьайи къунши папа язухдай заз негь гуз хьана. 7 йисахъ агакьдалди зун гьадан къвалав гумукьна. Ахпа са сеферда бубади зун къуншидин гьаятда са еке гада яз акуна. Вагь, им зи хва я хьи, лагьана ада ва зун вичин кӀвализ хутахна. Куьне зун айибмир, дустар, завай и макъамдин крар вири жуьмдиз лугьуз жедач. Замана кхьин чӀурун авачирди тир. Вири хуьре кӀел-кхьин чидай сад-кьве кас авай. Абур фекьини кавха тир. Лап хъсан масала. Инал Мустафаевади лагьайвал, дугъриданни сифтегьан йикъалай СтӀал Сулейманан уьмуьр тӀарвилелди башламиш хьана. Инал чаз акурвал, халудин тевледа дидедиз хьана. Хайи дидедин некӀедин дадни акунач. Хайи диде-буба патав тахьай СтӀал Сулейманахъ гьихьтин уьмуьр хьуй? Лагьана кӀанда хьи, ам вичин халудин кӀвале, гьелбетда, чӀехи хьана. Сифтегьан тербиядин камар ада яшайишдиз вегьена вичин халудин кӀвале. 7 йиса авай СтӀал Сулейман мажбур жезва зегьмет чӀугуниз. Са кьас фу къазанмишун паталди а кас сифте Дагъустанда, яни хайи ватанда, Дербентдин шегьердиз агакьдалди чапла пата, гьа ципицӀлухра, уьзуьмлухра зегьмет чӀугваз хьана. Лагьана кӀанда, балаяр, СтӀал Сулейман сифтегьан йикъаралай вичин эхиримжи йикъаралди зегьмет, каш, мекь акур кас я. Сифте 7 йиса авай жегьил жаван яз СтӀал Сулейман Дербент шегьердин квез лагьайвал уьзуьмлухра зегьмет чӀугваз хьана. ГьакӀни гуьгъуьниз хайи хуьруьз Агъа СтӀалдал хтай СтӀал Сулейман, адаз ван къведа хуьруьн са бязи жегьилар физва лагьана яргъал тир патарал, яни Узбекистандиз физва зегьмет чӀугваз. Амударья, Сырдарья вацӀарал муькъвер эцигунин карда зегьметдин жигьетдай вичин пайни кутазва. Идалайни гъейри, сифтегьан вичин тежриба зегьметдин рекьяй вичиз Дербентдин уьзуьмлухра акунвай СтӀал Сулейман гьа фейи Самаркъандда, Бухарадани ципицӀлухра, уьзуьмлухра зегьмет чӀугваз, гегьеншар хъийиз, давамар хъийиз вичин зегьметдин рехъ. Идалайни гъейри са бязи, лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейманан уьмуьрда малум я Самаркъандда, Бухарада авай вахтара зегьмет чӀугваз яшайишдин жигьетдай СтӀал Сулейман мажбур хьана ва я тахьайтӀа адал расалмиш хьана са пул авай девлетлу кас. гьадан кӀвале, гьадан салагьдив къвез хейлин йиса зегьмет чӀугуна гьада. Гьелбетда, им къвез аватзава. Амма хайи хуьруьхъ вил галай СтӀал Сулейман элкъвена хкведай вахтни хьана. Адет я, зегьмет чӀугур кас хийир хьана. Яни девлет акатна, пул-затӀ акатна хкведайди. Амма СтӀал Сулейман гьа вич гьикӀ фейи тиртӀа вичин къама валчагъ алаз, гьакӀ хтунди кьван я. Яни вичин бубадиз хьиз, Гьасанбегаз хьиз, гьич зегьметди чин ганач. СтӀал Сулейман элкъвена мад сеферда хквезва хайи ватандиз, Дагъустандиз, вичин хайи хуьруьз, Агъа СтӀалдал. Гьелбетда, уьмуьр ахьтин шей я хьи, зегьмет чӀугун тавунмаз берекат жедач. Ва гуьгъуьнлай пуд лагьай сеферда СтӀал Сулейман мадни вичин зегьметдин рехъ давамар хъувуна, чи къунши Азербайжан Республикадин Генжедиз, Бакудиз нафтӀадин мяденра зегьмет чӀугун паталди рекье гьатзава мад сеферда хайи хуьруьн Агъа СтӀалви жегьилрихъ галаз. Лагьана кӀанда хьи, мадни виридалайни залум, виридалайни зегьметдин жигьетдай уькӀуь цуру акунвай вахтар зегьметдин гелер, им гьелбетда хьана хьи адаз гьа Бакуда нафтӀадин мяденра. Залан кӀвалах тир. Гьич тахьайтӀа 24 сятдикай ибарат тир. Гзаф пай абуру гьа кӀвалахдал акъудзава. КӀвалах лагьайтӀани, чими юкъуз нафтӀадин мядендал куьн гъавурда яхъ гьихьтин кӀвалах ятӀа, лап еке зегьмет алай кар я гьелбетда. Гьа вахтунда мадни алава яз лагьана кӀанда хьи, са СтӀал Сулейман ваъ, гзаф ксар фидай патарал зегьмет чӀугваз. Гьам чи лезгияр кьилди къачуртӀа, СтӀал Сулейман вичин хуьруьн, за квез лагьайвал, жегьил жаванарни галаз фенва. Мадни инал ихтилат авурвал, СтӀал Сулеймана зегьметди чин рехъ ганач. Адан уьмуьрдин шартӀар авайвал, гьа кесиб къайдада, гьа заландаказ физ хьана. Лагьана кӀанда, гьелбетда, хайи хуьруьз хтай СтӀал Сулейман мажбур жезва вичин уьмуьрдиз вил вегьена, гележегдикай мад сеферда аннамиш хъувуна фикир авуниз. Им вуч лагьай гаф я? Гьелбетда, жегьил гада эвленмиш хьун лазим я. Мукьув жезва эвленмиш жедай вахтни. 30 йисан яшда авай СтӀал Сулейман эвленмиш жезва хайи хуьре, адал гьалтзава вич хьтин са етим руш. Рушан тӀварни тир Марият. Лагьана кӀанда хьи, им сифтегьан муьгьуьббат я СтӀал Сулейманан. Вич хьтин кесиб, дугъри дишегьлидихъ галаз вичин уьмуьрдин камар санал вегьезва СтӀал Сулеймана. Кьведан куьмекдалдини, яни вичин уьмуьрдин юлдаш Мариятани СтӀал Сулеймана са руши хьтин чпин гъиле къазма эцигзава. Къазма им чилин кӀвалер я. Ахпа гьа къазмадихъ галай салани зегьмет чӀугваз чпин уьмуьрдин шартӀар ачухариз алахъзава. Гьуьрметлу балаяр, гьелбетда, муьгьуьббат им зурба шей я. Муьгьуьббатдин чӀалар чаз кӀелнамаз, абур чаз якъин жеда, аквада ана чуьнуьх хьанвай гьиссер, фикирар абур вири. Исятда чна Марият шиирдиз дикъетдивди фикир гуда. Шихагьмедова Риана. Марият. И Куьреда чаз, етимриз, акурди туш рагъ, Марият. Кесиб, куьсуьб чаз, етимриз, чанар хьанач сагъ, Марият. Бахт юзанва, атанва зун, и жигъирдиз акваз кӀанз вун. Къуьлер дигмиш хьайи дугун, заз я женнет багъ, Марият. Атана заз гафарин ван, рахана зав халис инсан. Ви суьрет, ви къамат масан, зи чандин ятагъ, Марият. Емишар сад хас хьайила, Наврузбегни свас хьайила, чаз чижа сад кьаз хьайила, рикӀер я чи чагъ, Марият. Сулеймана ахъайна ваз рикӀин гьарай, гьа икӀ гъараз, дад-бидад вун лувар хьухь заз, тамир вилел нагъ, Марият. Гьуьрметлу балаяр, исятда Шихагьмедовади лагьай Марият, гьелбетда, шумуд йисар я СтӀал Сулейманан гафар, гьа гафариз хъсан гуьзел музыкани кхьенва. Ша чна гьа музыка гила тамамарда. чаз етимриз, чанар хьанач сагъ, Марият. Кесиб-куьсиб чаз етимриз, чанар хьанач сагъ, Марият. Бахтиз узанва, атанва зун, и жигъирдиз акъваз кӀан зун. Бахтиз узанва, атанва зун, и жигъирдиз акъваз кӀан зун. Къуьлер дигмиш хьайи, заз я женнет багъ, Марият. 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 Гьуьрметлу балаяр, чаз акунин сятда чна СтӀал Сулейманан чӀалариз бахшнавай Марият мани тамамарна. Квез бегенмиш хьанани? Лап хъсан. СтӀал Сулейманан уьмуьр, гьелбетда, за квез лагьайвал, заландиз кьиле фенатӀани, адан муьгьуьббатни са кьван хушвилелди, яргъалди, сифтегьан муьгьуьббат Мариятахъ галаз давам хьанач. Кьуд йисалай адан уьмуьрдин юлдаш Марият кечмиш жезва. Гьелбетда, суал къвезва вучиз. А вахтунда, лагьана кӀанда хьи, ихьтин залан, гьелбетда, хъсан азарар жедай туш. Азардихъди кечмиш хьана, цӀаяр атана. Гьа девирда фад-фад, им алатай 20 лагьай асир я, ахьтин залан азарар ава. ЦӀаяр атана, адан уьмуьрдин юлдаш Марият рагьметдиз физва, кечмиш жезва. ЭкуьчӀ цӀару, гьелбетда, вири дадмишай СтӀал Сулейман муьгьуьббатдин рекьени адал ихьтин четинвилер гьалтзава. Нубатдин ада паб вахчузва ахпа Айна лагьана. Айна лагьана. Мадни лугьун хьи, адаз муьгьуьббатдин лирикада шиирар тӀимил туш. Назани шиир исятда кӀелда Шихагьмедова. Назани. КӀвал жерид я гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал, Назани. На дидедиз ая гьуьрмет, вуна ая кӀел, Назани. КӀвачер яру гьар вилерив, авам яз амукьиз гьайиф. Герек гьакӀ я кесиб синиф, илимдин кӀвенкӀвел, Назани. Чир жеда ваз пара затӀар, газетризни кхьиз устӀар. Кутур жуван хъуьчӀуьк дафтар, кар тахьуй энгел, Назани. Лап хъсан. Санлай къачурла муьгьуьббатдин лирикадихъ галаз чун СтӀал Сулейманан таниш хьана. Гила чун элячӀда адан яшайишдин лирикадал, зегьметдин лирикадал. Гьелбетда, зегьмет акунвай касдин шииратда зегьметдиз талукь тир шиирарни гзаф жеда. Кьилди къачуртӀа, СтӀал Сулейманан зегьметдиз талукь тир шиирар яшайишдикай ибарат тир, лап кьадарсуз пара я. Лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейман акьалтӀай, вичиз акьалтӀай камалдинни чӀаларин устад тир. Инал гилалди чна къейднач, гила къейддай вахтни хьана, СтӀал Сулейман чирвал къачуз тахьай, яни махсус вичихъ пешекарвал авачир, мектебда кӀел тавунвай чирвал авачир кас тир. Амма гзаф акьуллу, камалдалди девлетлу инсан тир. Лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейманаз гьинай къведай а мумкинвал кӀелдай, кӀел-кхьин чирдай, инал Мустафаевади лагьайвал, жувакай ихтилат ктабдай, А вахтунда кӀел-кхьин чидайбур сад-кьве кас хъувун тир, гьамни Фекьи Кавхар. СтӀал Сулейман лагьайтӀа, лап гъвечӀи вахтундилай, сифтегьан вичин уьмуьрдин йикъарилай башламишна эгечӀна диде-буба патав тахьай инсан. Руфуна жими хуьрер, тандал чими партал тахьай СтӀал Сулейманахъ гьелбетда кӀелдай мумкинвални хьаначир. Амма гьикӀ ятӀани, кӀелначтӀани, СтӀал Сулейман гафаралди, чӀаларалди лап къуватлу тир, лап къудратлу тир. СтӀал Сулеймана мадни лагьана кӀанда хьи, адаз нагьахъвал кӀандачир. Зегьметдал рикӀ алай, гьахъвал кӀани СтӀал Сулейманаз алверди, алцураруни, гьахьтин крар кӀандачир. Кьилди къачуртӀа, адан гьа и кӀвалахар вичиз дакӀан татугайвилихъ ада вичин хейлин шиирарни къейдна. Ша чна исятда фикир гуда «Фекьияр» лагьана кхьенвай СтӀал Сулейманан фекьийриз шиирдиз. А шиирдай чаз аквазва гьихьтин кьве чин алай са бязи инсанар авайтӀа. Кепекдихъди, гьакъидихъди, яни са квейтӀани вил аваз, са вуч ятӀани лугьуда лагьана, чпи уьмуьр дурумзавай инсанрикай. Буюр, Рза Мегьамедова. ИкӀ я гьакъикъат, фекьияр, за лугьун квез квек квай хесет, гъавурда куьн гьат, фекьияр, кӀантӀа куьне ая гуьзет, лап иер дикъет, фекьияр, зирек халкьар я куьн гатуз, техил хтайла хци гъутуз, кӀватӀиз ам ичӀариз кӀатӀуз, тӀалабиз закат, фекьияр. Санал гуз хьайтӀа садакьа, жеда куьн межлисдин юкьва, ашдив жеда пара мукьва, ийиз гьерекат, фекьияр. Гьич чидач квез квек квай тахсир, фагьум гуьздач, етим, есир, заз чидайди я куь рикӀин сир, гьакӀ я гьавалат, фекьияр. Гьардан вилик са истикӀан, вегьшекербул тахьурай кӀан, Сулейман квез жемир такӀан, икӀ я гьакъикъат, фекьияр. Мадни чаз и девирдин, гьа СтӀал Сулейман яшамиш хьайи девирдин нагьахъвал къалурзавай «Я стхаяр, пул авайдаз» лагьана шиирдихъ чна яб акалда, а шиирдани чаз аквазва хьи, гьикӀ садан вил масадал алаз, яни пулдихъди маса къачузвай тахьайтӀа гуз ийизвай ихтилатар ва кьиле тухузвай гьерекатар. Шиир лугьуда Гьасанов Расула. Я стхаяр, пул авайдаз. Я стхаяр, пул авайдаз, начальник, уртах хьана хьи, вичиз девлет бул авайдаз, кесибар алчах хьана хьи. Инсаф ая вуна залум, кесибдиз гумир тӀун рум, иеси кьей добрым утром, халкьдиз вакай мах хьана хьи. ГьакӀ кьиляй кьилиз фидайни, куь крар гьакӀ дуьз жедайни, сагъ хьуй лугьун до свидания, им маса саягъ хьана хьи. Гъуьрел тӀвар эцигна мука, некӀедиз лугьуз молока, чукӀулни шишни кастрюлька, ихьтин къаб-къажах хьана хьи. Къул авай цӀуз лугьуз огонь, киридиз лугьуз прогон, куьнел хьайила яру паган, тӀишерал къармах хьана хьи. Кар фагьумна Сулеймана, бязибур хьана дивана, кесибар амаз ксана, бязибур уях хьана хьи. Лезги халкьдин мисалрай чаз малум тирвал, ватандин къадир гъурбатда чир жеда. Вичин уьмуьрдин тӀимил тушир вахт гъурбатда акъудай СтӀал Сулейманахъ ватандикай кхьенвай шиирарни тӀимил туш. А шиирра, гьелбетда, чаз ада вичин рикӀ алай, вичиз хуш тир ватан, лезги халкь, Лезгистан, гьада аквазвай татугайвилер, рушватбазвал, вири къалурна лап къешенгдиз, хъсандиз. Исятда чна куь фикирдиз «Дагъустан» шиир лугьуда Ризаева Жемилади. Дагъустан. Гагь жеда вун кьуьзуь къужа, лап чӀуру рехи Дагъустан, гагь гъиле кьаз буьркьуь ружа, жеда вун пехъи Дагъустан. Гьар атайдаз вегьез лап аш, гагь жеда ви тегьер яваш, гагь ийиз на дяве-саваш, жеда ваз ашкъи Дагъустан. Гагь жеда вун шадди хурам, гагь гъиле кьаз вуна вагьрам, гагь макъамда жеда тӀарам, гагь жеда гъуьргъуь Дагъустан. Гагь жеда вун пара алчах, кепекдик вун жедач анжах, гагь ви гьалар жеда юмшах, гагь жеда векъи Дагъустан. Сулеймана лугьуз бейтер, дугърибур я вири вердер, за фагьумна и ви дердер, жезмач эхиз, Дагъустан. Чаз дугъриданни СтӀал Сулейманан и эсерра, шиирра аквазва гьикӀ кӀел-кхьин тийижир, чирвал къачуз мумкинвал тахьай шаирди лежбер хизандай, сифтегьан йикъалай вичин уьмуьрдин экуь цуру акунвай, диде-буба патав гвачиз, гьихьтин акьуллу, камалдин гафар квай, мана-метлебдин жигьетдай дерин шиирар теснифнаватӀа. Гьелбетда, заз чиз гзафбуруз мумкин суал гун: а кӀел-кхьин тийижирда бес вичин шиирар гьикӀ кхьизва, вучизва? Лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейманаз кӀелиз-кхьиз чидачир. И кар квезни малум я, чна и кар ихтилат авуна. Амма адан эсерар яратмишунрин къелемдин дуст Эфенди КапӀиева кхьизвай СтӀал Сулеймана лугьуз ва вичиз чухсагъул майдандизни акъудна Эфенди КапӀиева эсерар СтӀал Сулеймана. СтӀал Сулейманан шииратдай чаз аквазва гзаф чаз малум тушир гафар. Кьилди къачуртӀа, инал чна доскадал кхьенва. Фад-фад расалмишзава куьгьне гафар. Саваш, инкъилаб, тешвиш, сиясат, арифдар, ихсан, михеннат ва икӀ мад. Гьелбетда, вири гафар кхьиз жедач. Санлай къачурла чна гафарин манаярни ачухарнава. Саваш — дяве, инкъилаб — дегишвал, революция, тешвиш — къалабулух кутун, рикӀик гъалаб хьун. Сиясат — политика. Сиясат гафуни кьве мана: сад лагьайди дишегьлидин тӀвар, кьвед лагьайдини политика. Арифдар — акьуллу кас. Кьилди къачуртӀа, СтӀал Сулейман вични арифдар хьиз акьуллу кас я. Ихсан — савкьват, михеннат — намерд. Мерд ва намерд. Мерд гафуниз антоним. Чаз и гафарайни аквазва. И вилик гъанва, мисалдиз гъанва гафарик гзаф гафар ква маса чӀаларай чна кьабулнавай. СтӀал Сулейманаз, гьелбетда, туьрк чӀал хъсан чидай. Ада саки вичин шииратдин са пай, гзаф пай туьрк чӀалал теснифна. Мадни къвезва белки суал, адаз туьрк чӀал гьинай чир хьанва, ни чирнава? Лагьана кӀанда, чна сифтегьан СтӀал Сулейманан яратмишунрикай, кьилди къачуртӀа мадни зегьметдикай ихтилат ийидайла, лагьанай, СтӀал Сулейман лап гъвечӀи вахтундилай, 7 йисалай башламишна зегьметдин рекье хьана, зегьмет чӀугваз са кьас фахъ. Ам мажбур хьанай ватандивай яргъаз, гъурбатдиз, Узбекистан лугьудай гьукуматдин Самарканд, Бухара шегьерра зегьмет чӀугуниз. Узбекистан, лагьана кӀанда хьи, гьукуматдин векилар рахазва туьрк чӀалалди, туьрк чӀалан са сихил я. Им сад. Кьвед лагьайди, гуьгъуьнайни къунши Азербайжан Республикадин Баку, Генже ва икӀ мад шегьерра нафтӀадин мяденра гьа халкьарни, азербайжан халкьни туьрк чӀалан векилар я, туьрк чӀалан сихилдик акатзавай чӀалар я. Гьа икӀ, гьелбетда, вичин уьмуьрдин хейлин вахт гьа чӀаларин векилрихъ галаз акъудай, гъиле тухвай СтӀал Сулейманаз, гьелбетда, туьрк чӀални чидай. Гьавиляй чаз аквазва гзаф гафар туьрк чӀалай ишлемишна къачунва. Гьатта ада, СтӀал Сулеймана, вичихъ гьа вичин сесиналди лугьузни азербайжан, туьрк чӀалалди, фарс чӀалалди авайни шиирар. Мадни лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейманаз вичиз хейлин вахт хьана, гьич тахьайтӀа 30 йисав агакьдалди вичин, вичиз вичикай хабар авачиз, им вуч лагьай гаф я, вичиз шаир хьиз вичикай хабар авачиз. Имани аламатдин кар я. ГьикӀ ятӀани, са сеферда СтӀал Сулейман Агъа СтӀалдал вичин хайи хуьре кӀвалахдин гуьгъуьнин, нянин береда кӀвализ къвезвай вахтунда адаз хуьруьн кимел кӀватӀ хьанвай инсанри гьикӀ устаддаказ манияр лугьуз, шиирар лугьузватӀа акуна, инсанар кӀватӀ хьанвай. Ким квез чизва хьи, виликдай гилани дагълух тир чи хуьрера амазма, агъсакъалар, хуьруьн чӀехи инсанар кӀватӀ хьана, эркек пай инсанрин ихтилат-суьгьбет ийизвай чка, ким гьадаз лугьуда. СтӀал Сулейманаз къвалавай физвай вичин кӀвализ хъфиз таниш тир гафарин ванер атана. Гьа манийрикай, гьа ихтилатрикай. Ам мажбур хьана са гъвечӀи легьзада акъвазна яб гуниз. Яб гайи вахтунда ада вичи вичиз лагьана: я, лагьана, ибур заз таниш гафар я. Ибур заз гьина таниш тиртӀа, ибур вуч ксар ятӀа, мадни мукьув хьана СтӀал Сулейман и ксарин патав. Ибур, гьелбетда, чара ксар тушир, хайи хуьруьн я, хайи хуьруьн кимел кӀватӀ хьанвай инсанар манияр лугьуз, шиирар лугьуз. Мадни лагьана хьи, ваъ, лагьана, ибур зи шиирар лагьана. Ибур за теснифнавайбур лагьана. Ана алай инсанриз акуна Сулейман, Сулейман, вун акъатна хьи лагьана, вун хийир хабар. Яни гьакьван гагьди СтӀал Сулейманаз акьван лугьун лагьана кӀанда хьи, я гьуьрметни авачир. Лежбер, кесиб инсан я лагьана, са акьван гьуьрметни авачир. СтӀал Сулейман мажбур хьана вичиз гайи суалдиз, вун акъатна хьи лагьай вахтунда жаваб гуниз, бес зун акъатдач лагьана, заз зун кӀвализ хъфизвай береда заз аватӀани, зи гафар куьне лугьузва. ГьикӀ лагьана, вахъ гьахьтин гафар туькӀуьрдай кӀуф авай туш лагьана. Вавай гьахьтин гафар туькӀуьр жеда, икьван куьрчег, къешенг кӀан. Я жедач лагьана. АкӀ ятӀа лагьана, туькӀуьр кӀанда лагьана, чпи тема гуз, билбилдикай мисал яз. Къалурна билбил, билбилдикай туькӀуьр лагьана, вавай гьакьван хъсандиз чӀалай туькӀуьр жезватӀа. Билбил шиир исятда чна Ханова Заиради лугьуда, чна яд чӀалда. Акъатна са кьакьан тарциз, бегьер кутай ичин билбил, вуч чӀал ава а ви ванциз, гьарагъиз я кӀвачин билбил. Мягькем кьуна вуна и тар, тамам яни бес амай шартӀар, сагъмишди чи жемятар, хупӀ кӀеви я вичин билбил. Гьич чӀал авач ви гьалариз, дамахзава на эллериз, аквадачир вун вилериз, вяде тиртӀа хъуьтӀуьн билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа сад-вад йикъал, Сулейманав ша вун мукьвал, са кӀус тамаши ваз, билбил. СтӀал Сулеймана вири алай чкадал гьич са гьазурвални акун тавуна билбилдикай шиир лагьай къайда акурла, тегьер вири аламат хьана, гьейран хьана. СтӀал Сулейманан эсерар гзаф бул я. Санлай къачурла, адан эсеррикай са тарсуна ихтилат авуна кьиле фидач. Лап пара я. СтӀал Сулейманан уьмуьрдин рехъ, яратмишунар кьве патал пай жезва. Сад лагьайди вичин жегьил вахт, эвленмиш хьайи йисаралди, зегьметдин рехъ. Кьвед лагьайдини ахпа адан майдандиз вич акъатнавай бере. 1934 лагьай йисуз чи вири зурба гьукумат тир Россиядин меркез тир Москва шегьерда писателрин союздин сад лагьай съезд кьиле фена. Дагъустандин шаиррин, писателрин арадай векил яз СтӀал Сулейман Москва шегьердиз, гьа съезддиз фидайвал хьана. Съезд лагьана кӀанда, им зурба вакъиа тир, вични сад лагьай съезд. И съезддал председательвал, яни агъавал авурдини чаз машгьур тир зурба писатель Максим Горький тир. Максим Горькийдихъ галазни СтӀал Сулейманахъ галаз хьайи гуьруьш за куь ахпа гегьеншдиз суьгьбет хъийида гьакьван чӀалалди. Вири советрин гьукуматдин пипӀерай, гьукуматрай мугьман хьанвай шаирар, писателар съезддиз сад садалай акьуллу, сад садалай бажарагъдиз викӀегь ксар тир. Гьа инал СтӀал Сулейманаз гаф гудайвал хьана Максим Горькийди. Максим Горький сифте аламат хьана. И вири, и гуьзелдаказ алукӀна гьазур хьана атанвай инсанрин арада яшлу инсан, куьгьне парталар авай, яни валчагъ вичин бармак алаз фенвай СтӀал Сулейман. Адан винел патан акунрал къаматдал аламат хьайи Максим Горькийди суал гузва: ам вуч кас я лагьана? Ам вуж я ахьтин вичин алукӀун, яни винел патан валчагъ алаз и съезддал атанвайди, ам гьи вилаятдай я, гьи уьлкведай я лагьана. И кар, гьелбетда, СтӀал Сулейманаз акваз вичикай ихтилат физвайди. СтӀал Сулеймана лугьузва Эфенди Кабиеваз, яни вичин таржумачидиз, ада вуч лугьузва а касди? Адаз гьакьван гагьди Максим Горький лугьуз чида, гьелбетда, таниш яз чидачир. Ада таржума авуна и гафар. Таржума авур вахтунда, гьелбетда, ада гаф тӀалабна. Къалаз адаз жаваб гуда, къалаз зун рахан лагьана. СтӀал Сулейманаз трибунадихъ эверзава. Гьелбетда, садани гьич фикирни авачир гьа лезги бажарагълу кьегьал хци Сулеймана гьа трибунадихъди вири шаирринни писателрин вилик акъвазна лагьай, гьейранвилелди лагьай шиирар. Гьич са чар, са ктабни галачиз. Заз куь фикирдиз мадни гьа СтӀал Сулейман вич рахай съезддал са гъвечӀи хьтин видеолентани гъиз кӀанзава. Ша чун тамашин. Tüzün koca yavaş yavaş menzilin Irak'a geldim. Rehberimiz Leyla yoldaş, onu bir görmeye geldim. Aşa aşa neçe ülke, demirlerin yolun bürke. Yaşa yoldaş Məhsün Gürkə, bir onun işığa gəldim. Большой простор нагорных стран приветный знак поэту дан. И вот я, Стальский Сулейман, на славный съезд певцов пришёл. Инал чаз акунай и видеолентинайни Максим Горький гьикӀ гьейранвилелди тамашна кьабулнайтӀа. Неинки са Максим Горькийди, гьакӀ и съезддал кьунвай вири шаирри, писателри. Гьатта гьа сиви-сивди ацӀанвай залдин еке пай, гзаф пай машин кьилелди къарагъна, капар ягъуниз мажбур хьана, капаралди къаршиламишнай. Мадни лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейманахъ вичин гележегда гуьгъуьнай дуствал хьайи Максим Горькийдиз бахшнавай шиирни ава. Максим Горькийдиз туькӀуьрнавай СтӀал Сулеймана шиир Мусаев Руслана лугьуда. Яшамиш хьуй Максим Горький. Яшамиш хьуй Максим Горький, заз еке гьуьрметда вуна, жезамай кьван пара еке, лап пара регъбетда вуна. Фагьум, фикир, акьул дерин, рахун къене мезни ширин, за фагьумна зи гафарин еке тир къиметда вуна. Чаз аквазвайвал, дуствал екеди хьана СтӀал Сулейманани Максим Горькийди. Съезд куьтягь хьайидалай гуьгъуьниз Максим Горькийди СтӀал Сулейманаз эверзава вичин патав. Ам гьейран хьана, гьелбетда, ахьтин касдал. Гьич са чар ручкани авачиз, абур кхьизни чидачир, гьелбетда, чна ихтилат авурвал, СтӀал Сулеймана лагьай шииррал вири гьейран хьанай. СтӀал Сулейманаз чир хьана лежбер, кесиб инсан, адан яшайишдин заманвал, туькӀуьлвал. И кар, гьелбетда, адаз Эфенди Капиева таржумачидини лагьана авайвал, тирвал. Максим Горькийди вичин патай куьмек яз, ибур са бязи СтӀал Сулейманан уьмуьрдай лагьайтӀа, гзаф, гзаф кӀвалахар чаз малум туширбурда ава. Малум тир гафар лугьун тавунвай чна квез гафарни ава. Кьилди къачуртӀа, гьа Москва шегьерда Максим Горькийди СтӀал Сулейманаз эверзава туьквендиз. Вучиз, вуч себебдалди лагьайтӀа, ада лугьузва хьи Максим Горькийди, куьн бажарагълу, зурба устад я чӀалан, гафарин. Заз кӀанзава квез чи съезддин патай, вичин патай хсуси, квез кӀани вуч кӀантӀани и туьквендай хкягъ, чна къачуда лагьана. Амма СтӀал Сулейман, гьелбетда, ихьтин ихтилатдал рази хьанач, ада са шейни къачунач. Гьа и вахтунда лагьана кӀанда хьи, ибур туьквенда авай береда лап, лап лагьайла юргъун, къати марф акатна. Марф акатай вахтунда СтӀал Сулейман пенжердиз мукьув жезва, тамашзава марфадиз. Максим Горький мадни аламат жезва: я Аллагь, лугьузва, идаз марф акур тушни, им тамашзавай къайда кӀвалах. Мад лугьузва хьи СтӀал Сулейман, ада вуч лугьузва? Эфенди Капиева таржума авур и гафар ада жаваб гун хъийизва. Кар ана алач, лугьузва, заз акуна марфни. Заз кӀандай ихьтин и гуьзел марф, лагьана, и гатфарин береда зи хайи хуьре Агъа СтӀалдални хьанайтӀа. Чи никӀериз цанвай вири емишриз хъсан яд жедай лагьана. Гьахьтин акьулдин жавабни гана СтӀал Сулеймана Максим Горькийдиз. Мадни алава яз, Максим Горькийди лагьана хьи СтӀал Сулейманаз: куьне квез вуч кӀандатӀа хкягъ и туьквендай, за квез къачуда. Мад сеферда вичин гафунал акъвазна, са затӀни къачунач. Амма са кӀвалах ада тӀалабна. Ада лагьана хьи, захъ авай гада Мусаиб, гьадан уьмуьрдиз вичин эвленмиш хьунин йикъар, йисар мукьув хьанва, гьадаз яргъандин чинай къачудай парча тӀалабна. Лагьана кӀанда хьи, мадни гьейран тир Максим Горький СтӀал Сулейманан гафарал, чӀаларал рази хьана ва гьа иналди ибур чпин гуьруьш акьалтӀарна. Лагьана кӀанда хьи, Максим Горькийдин патай СтӀал Сулейманаз чаз чизва музейда авай гуьзел, гьа вахтунда садазни авачир хьтин пишкеш, савкьват яз машинни багъишна. А машин, квез чизва, куьн фенвайди музейдиз, Агъа СтӀалдал, вичин хайи хуьре музейдани ава. Мадни лагьана кӀанда, СтӀал Сулейманан шиират, за квез лагьайвал, са тарсуна, гьатта са юкъузни лагьана акьалтӀариз жедач, дерин мана авай, лап акьулдизни камалдиз девлетлу шиирар. Неинки са чи лезги чӀалал, гьакӀ вири Россияда машгьур СтӀал Сулейман, адан шиирар таржума авунва гьич тахьайтӀа 30-далай артух чӀалариз. Саки Дагъустандин вири чӀалариз таржума авунва, чна чирвал къачузвайди хьиз мектебра, амай маса миллетдин векилрини, аялрини чирвал къачузва, чирзава шиирар. Гьуьрметлу балаяр, за квез лагьанай, СтӀал Сулейманан уьмуьрдал, яратмишунрал машгъул тир ксар, шаирар, писателар, алимар. Амма гзаф ксар машгъул хьанатӀани шииратдал, уьмуьрдал, малум тушир, СтӀал Сулейманан уьмуьрдикай малум тушир са бязи делиларни амазма. Кьилди къачуртӀа, лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейман вич яшамиш жезвай Агъа СтӀалрин хуьр, вичин хуьр. А хуьруьн чи патахъди, яни эрчӀи патахъди авахьзава хьи вацӀ, СтӀал вацӀ. ВацӀун и патани, гьелбетда, Испик дере, Саянрин чуьллер. СтӀал Сулейман вичин ватандиз хтай Агъа СтӀалдал, вичин къазма эцигай береда, гьелбетда, са кьас фу къазанмишун паталди, фад-фад чуьлдиз фидай, цӀам-кӀарас, куьл-кӀарас хьиз, зулун вахтундани емишар кӀватӀиз. Емишар кӀватӀиз. Гьам кӀерез хьанай, шуьмягъ хьанай ва икӀ мад. Са шумуд сеферда СтӀал Сулейман мичӀи кӀамуз, яни чи дерериз, Испик дередиз атай, шаир расалмиш хьанва, акуна, танишни хьанва чи хуьруьн агьалийрихъ галазни. Кьилди къачуртӀа, лагьана кӀанда хьи, чи хуьруьнви МичӀи кӀам лугьудай чкада абур гьикӀ туьш хьанайтӀа. Ибурун туьшвал акур, ибурун туьшвилин гьакъиндай и гуьруьш СтӀал Сулеймана гуьгъуьнай яз вичин Куьредин цӀерид хуьруьз лагьана шиирдани къейднава. Кьилди къачуртӀа, Испикриз. Испикриз лагьанвай чӀалар исятда квез Казанбеков Аллагьвердиди лугьуда. Хизанди кьей ина-гьикай, лугьун кими жеч чпикай, са кас гьалтна зал Испикай, ам кьуру фурсар чка я. Гьелбетда, СтӀал Сулейман, за квез лагьайвал, гьахъвал кӀани, вичиз вичин вилерай аквазвайвал, садахъайни кичӀе тахьана чӀалар лугьузвай устад шаир тир. Мадни лагьана кӀанда хьи, гьадалай виниз тир, яни чи дереда, Испик дереда авай виниз тир хуьр Сальянар лагьана. Сальянрикайни гьа и Куьредин цӀерид хуьруьз лагьана шиирда ада вичин фикир лагьанва. Сальяндал Испикиз мукьвал-мукьвал къвезвай, мугьман жезвай СтӀал Сулейманахъ гуьгъуьнай, гьелбетда, хъсан дуствилин алакъаярни хьана. Ша чна исятда куь фикирдиз Сальянриз, яни Сальян хуьруьз лагьанвай кьуд цӀарни гъида. Буюр, Гаджимирзоева Гуьлсим. СтӀалай виниз Сальянар, як це лугьун, я куь гьунар, гьар кӀунтӀалай ийиз ванар, гьахьтин гирифтар чка я. Лап хъсан. Инал лагьана кӀанда хьи, як це лагьана, як ваъ, як ваъ, як вуч я, ни чида як вуч ятӀа? Лап хъсан. Нажахдиз. Нажахдиз, лап хъсан, дуьз. Винидихъ къейд авурвал, СтӀал Сулейман вич гьахъвал кӀани зурба устад шаир тир. Лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейманан къаматдиз бахшнавай, СтӀал Сулейманакай физвай ихтилатар, фикирар лап пара я. Алай вахтунда гзаф шад жедай кӀвалах я СтӀал Сулейманаз бахшна чи Дагъустандин меркездилай эгечӀна, гьатта маса къунши районрини, кьилди къачуртӀа, чун яшамиш жезвай чилелни СтӀал Сулейманаз бахшнавай хейлин карханаяр ава. Кьилди къачуртӀа, чи районда музей, СтӀал Сулейманаз вичин музей. Саки вири хуьрера СтӀал Сулейманан тӀварунихъ куьчеяр янава. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ чи бажарагълу лезгийрин музыкадинни драмадин театр гала. Мадни лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейманахъ вичихъ лап гуьзел, къешенг, лап хъсан гуьмбетарни ава. Кьилди къачуртӀа, чи райондани, гьакӀ маса шегьеррани, Дербентда, Махачкъалада ва икӀ мад. Исятда чна, балаяр, СтӀал Сулейманан уьмуьрдиз, яратмишуниз талукьарна туькӀуьрнавай кроссворддин кӀвалахдал гегьеншда. Кроссворд, чаз малум я, дуьз цӀарарикайни тик цӀарарикай ибарат жеда. За квез гуда суал, суалдиз куьне гуда кхьида жавабар, низ чир хьайитӀа. Сад лагьайди. Дуьз цӀарара. Суал ихьтинди я. СтӀал Сулейманан илгьамдинни къелемдин дуст, адан шииратдиз, яратмишунриз къимет гайи кас. Вуж я, ни лугьуда? Рустамов. Максим Горький. Максим. Дуьз, лап хъсан. Кьвед лагьай суал тик цӀарара. ЧӀехи касдин куьмекчи, векил. Ни лугьуда? Мирземегьамедова. Наиб. Наиб. Лап хъсан. Наиб. Лап хъсан, дуьз. Нубатдин пуд лагьай суал. Дуьз цӀарара. СтӀал Сулейманан са шиирдин тӀвар. Виридалайни хъсан шиирдикай са шиир. Шихагьмедова. Билбил. Лап хъсан. Нубатдин кьуд лагьай суал тик цӀарарай. Куьмек гузвай кас. Чна лагьана хьи, куьмекчи, векил лагьана, сифтегьан гаф наиб я. Ва гьа ихьтин манадиз мукьув кас. Куьмекчи, куьмек гузвай кас. Ни лугьуда? Аллагьверди. Ва? Наиб. Дуьз. Лап хъсан. Гьелбетда, чаз малум я, майил хас тӀвар алай инсанди, эркек инсанди эцигзавай, инал има куьмекчи, куьмек гузвай кас. Нубатдин вад лагьай суал ихьтинди жеда. Дуьз цӀарара. Максим Горькийди СтӀал Сулейманан СССР-дин писателрин сад лагьай съездал нихъ галаз гекъигнай ва вуч тӀвар ганай? Гаджимирзоева. Гомер. Гомер. Ва эхиримжи суални ругуд лагьай тик цӀарарай. Советрин девирдин литературадин бине кутур, лезги халкьдин бажарагълу шаир, лезги халкьдин дамах. Вуж я? Халидов. Сулейман. Лап хъсан. Кроссворддин кӀвалах квез бегенмиш хьанани, балаяр? Лап хъсан. Тарсунин эхир мукьув хьуниз тамашна чна къенин чи тарс музыкадалди, яни СтӀал Сулейманан гафар, Назани шиирдай музыкадалди акьалтӀарда. квез малум авайвал, тарсунин эхир мукьув жезва. Лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейман 1937 лагьай йисуз, 23 лагьай ноябрдиз кечмиш хьана. Саки пуд югъ хьана СтӀал Сулейманан патав адахъ эхиримжи хкуна кӀанзава гьам вил галаз, мугьманар жез, мугьман жез Агъа СтӀалдал саки чи гьукуматдин вири шегьеррай. 26 лагьай ноябрдиз къалай СтӀал Сулейман Каспий гьуьлуьн къерехда авай гуьзел паркуна, парк лагьай вахтунда Родопский бульварда, адаз гьакӀ лугьуда, кучуднава. Исятда гьа чкадал СтӀал Сулейманан хъсан, лап лагьайла вижевай гуьрчег гуьмбетни ава. Гила чна нетижаяр кьада. Гьелбетда, вирида хъсан иштиракна квез чухсагъул. Кьвализ кӀвалах: СтӀал Сулейманан уьмуьрдикай куьруь сочинение, сад лагьайди. Ва кьвед лагьайди: СтӀал Сулейманан муьгьуьббатдин лирикадай са шиир. Кьилди къачуртӀа, инал чна тамамарай эхиримжи мани, Назани. Чна гьа анализ, гьа шиир анализ авун. Гьелелиг сагърай, тарс куьтягь хьана. Залан азарарва цӀаяр атана, адан уьмуьрдин юлдаш Марият рагьметдиз физ кечмиш жезва. ЭкуькӀуь цӀуру, гьелбетда, вири дадмишай СтӀал Сулейман муьгьуьббатдин рекьени адал ихьтин четинвилер гьалтзава. Нубатдин ада паб вахчузва ахпа Айна лагьана. Айна лагьана. Мадни лугьун хьи, адаз муьгьуьббатдин лирикада шиирар тӀимил туш. Назани шиир исятда кӀелда Шихагьмедова. Назани. КӀватӀ жерид я гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал, Назани. На дидедиз ая гьуьрмет, вуна ая кӀел, Назани. КӀвачер я ругьар вил илиф, авам яз амукьиз гьайиф. Герек гьакӀ я кесиб синиф, илимдин кӀвенкӀвел, Назани. Чир жеда ваз пара затӀар, газетризни кхьиз устӀар. Кутур жуван хъуьчӀуьк дафтар, кардда хьуй энгел, Назани. Лап хъсан. Санлай къачурла, муьгьуьббатдин лирикадихъ галаз чун СтӀал Сулейманан таниш хьана. Гила чун элячӀда адан яшайишдин лирикадал, зегьметдин лирикадал. Гьелбетда, зегьмет акунвай касдин шииратда зегьметдиз талукь тир шиирарни гзаф жеда. Кьилди къачуртӀа, СтӀал Сулейманан зегьметдиз талукь тир шиирар яшайишдикай ибарат тир, лап кьадарсуз пара я. Лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейман акьалтӀай, вичиз акьалтӀай камалдинни чӀаларин устад тир. Инал гилалди чна къейднач, гила къейддай вахтни хьана, СтӀал Сулейман чирвал къачуз тахьай, яни махсус вичихъ пешекарвал авачир, мектебда кӀел тавунвай чирвал авачир кас тир. Амма гзаф акьуллу, камалдалди девлетлу инсан тир. Лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейманаз гьинай къведай а мумкинвал кӀелдай, кӀел-кхьин чирдай, Инал Мустафаевади лагьайвал жувакай ихтилат ктабдай, а вахтунда кӀел-кхьин чидайбур са-кьве кас хиве тир, гьамни фекьи Кавхар. СтӀал Сулейман лагьайтӀа, лап гъвечӀи вахтундилай, сифтегьан вичин уьмуьрдин йикъарилай башламишна эгечӀна диде-буба патав тахьай инсан. Руфуна жими хуьре, тандал чими партал тахьай СтӀал Сулейманахъ гьелбетда кӀелдай мумкинвални хьаначир. Амма гьикӀ ятӀани, кӀелначтӀани, СтӀал Сулейман гафаралди, чӀаларалди лап къуватлу тир, лап къудратлу тир. СтӀал Сулейманан мадни лагьана кӀанда хьи, адаз нагьахъвал кӀандачир. Зегьметдал рекье алай гьахъвал кӀани СтӀал Сулейманаз алверди, алцураруни, ахьтин крар кӀандачир. Кьилди къачуртӀа, адан гьа и кӀвалахар, вичиз дакӀан татугайвилихъ ада вичин хейлин шиирани къейднава. Ша чна исятда фикир гуда «Фекьияр» лагьана кхьенвай СтӀал Сулейманан фекьийриз шиирдиз. А шиирдай чаз аквазва гьихьтин кьве чин алай са бязи инсанар авайтӀа. Кепекдихъди, гьакъидихъди, яни са квейтӀани вил аваз, са вуч ятӀани лугьуда лагьана, чпи уьмуьр давамзавай инсанрикай. Буюр, Рза Мегьамедова. ИкӀ я гьакъикъат, фекьияр, за лугьун квез квек квай хесет, гъавурда куьн гьат, фекьияр, кӀантӀа куьне ая гуьзет, лап иер дикъет, фекьияр, зирек халкьар я куьн гатуз, техил хтайла хци гъутуз, кӀватӀиз ам ичӀариз кӀатӀуз, тӀалабиз закат, фекьияр. Санал гуз хьайтӀа садакьа, жеда куьн межлисдин юкьва, ащдив жеда пара мукьва, ийиз гьерекат, фекьияр. Гьич чидач квез квек квай тахсир, фагьум гуьздач, етим, есир, заз чидайди я куь рикӀин сир, гьакӀ я агьвалат, фекьияр. Гьардан вилик са истикӀан, вегьшекербул тахьурай кӀан, Сулейман квез жемир такӀан, икӀ я гьакъикъат, фекьияр. Мадни чаз и девирдин, гьа СтӀал Сулейман яшамиш хьайи девирдин нагьакьвал къалурзавай «Я стхаяр, пул авайдаз» лагьана шиирдихъ чна яб акалда. А шиирдани чаз аквазва хьи, гьикӀ садан вил масадал алаз, яни пулдихъди маса къачузвай тахьайтӀа гуз ийизвай ихтилатар ва кьиле тухузвай гьерекатар. Шиир лугьуда Гьасанов Расула. Я стхаяр, пул авайдаз. Я стхаяр, пул авайдаз, начальник, уртах хьана хьи, вичиз девлет бул авайдаз, кесибар алчах хьана хьи, инсаф ая вуна залум, кесибдиз гумир тӀун-рум, иеси кьей добрым утром, халкьдиз вакай мах хьана хьи, гьакӀ кьиляй кьилиз фидайни, куь крар гьакӀ дуьз жедайни, сагъ хьуй лугьун до свидания, им маса саягъ хьана хьи, гъуьрел тӀвар эцигна мука, некӀедиз лугьуз молока, чукӀулни шишни кастрюлька, ихьтин къаб-къажах хьана хьи, къул авай цӀуз лугьуз огонь, киридиз лугьуз прогон, къуьнел хьайила яру паган, тӀишерал къармах хьана хьи, кар фагьумна Сулеймана, бязибур хьана дивана, кесибар амаз ксана, бязибур уях хьана хьи. Лезги халкьдин мисалрай чаз малум тирвал, ватандин къадир гъурбатда чир жеда. Вичин уьмуьрдин тӀимил тушир вахт гъурбатда акъудай СтӀал Сулейманахъ ватандикай кхьенвай шиирарни тӀимил туш. А шиирра, гьелбетда, чаз ада вичин рикӀ алай, вичиз хуш тир ватан, лезги халкь, Лезгистан, гьада аквазвай татугайвилер, рушватбазвал, вири къалурна лап къешенгдиз, хъсандиз. Исятда чна куь фикирдиз «Дагъустан» шиир лугьуда Ризаева Жемилади. Дагъустан. Гагь жеда вун кьуьзуь къужа, лап чӀуру рехи Дагъустан, гагь гъиле кьаз буьркьуь ружа, жеда вун пехъи Дагъустан. Гьар атайдаз вегьез лапӀаш, гагь жеда ви тегьер яваш, гагь ийиз на дяве саваш, жеда ваз ашкъи, Дагъустан. Гагь жеда вун шадди хурам, гагь гъиле кьаз вуна вагьрам, гагь макъамда жеда тӀарам, гагь жеда гъуьргъуь, Дагъустан. Гагь жеда вун пара алчах, кепекдик вун жедач анжах, гагь ви гьалар жеда юмшах, гагь жеда векъи, Дагъустан. Сулеймана лугьуз бейтер, дугърибур я вири вердер, за фагьумна иви дердер, жезмач эхиз, Дагъустан. Чаз дугъриданни СтӀал Сулейманан и эсерра, шиирра аквазва, гьикӀ кӀел-кхьин тийижир, чирвал къачуз мумкинвал тахьай шаирди лежбер хизандай, сифтегьан йикъалай вичин уьмуьрдин уькӀуь-цуру акунвай диде-буба патав гвачиз, гьихьтин акьуллу, камалдин гафар квай, мана-метлебдин жигьетдай дерин шиирар теснифнаватӀа. Гьелбетда, заз чиз гзафбуруз мумкин суал гун: а кӀел-кхьин тийижирда бес вичин шиирар гьикӀ кхьизва, вучизва? Лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейманаз кӀелиз-кхьиз чидачир. И кар квезни малум я, чна и кар кьиле тавуна. Амма адан эсерар яратмишунрин къелемдин дуст Эфенди Капиева кхьизвай СтӀал Сулеймана лугьуз ва вичиз чухсагъул майдандизни акъудна Эфенди Капиева эсерар СтӀал Сулеймана. СтӀал Сулейманан шииратдай чаз аквазва гзаф чаз малум тушир гафар. Кьилди къачуртӀа, инал чна доскадал кхьенва: фад-фад расалмиш жезва куьгьне гафар. саваш, инкъилаб, тешвиш, сиясат, арифдар, ихсан, михеннат ва икӀ мад. Гьелбетда, вири гафар хьиз жедач. Санлай къачурла чна гафарин манаярни ачухарнава. Саваш — дяве, инкъилаб — дегишвал, революция, тешвиш — къалабулух кутун, мекӀи гъалаб хьун. Сиясат — политика. Сиясат гафуни кьве мана: сад лагьайди дишегьлидин тӀвар, кьвед лагьайдини политика. Арифдар — акьуллу кас. Кьилди къачуртӀа, СтӀал Сулейман вични арифдар хьиз акьуллу кас я. Ихсан — савкьват, михеннат — намерд. Мерд ва намерд. Мерд гафуниз антоним. Чаз и гафарайни аквазва. Ахпа гьа къазмадихъ галай салани зегьмет чӀугваз чпин уьмуьрдин шартӀар ачухариз алахънава. Гьуьрметлу балаяр, гьелбетда, муьгьуьббат им зурба шей я. Муьгьуьббатдин чӀалар чаз кӀелнамаз, абур чаз якъин жеда, аквада ана чуьнуьх хьанвай гьиссер, фикирар абур вири. Исятда чна Марият шиирдиз дикъетдивди фикир гуда. Шихагьмедова Рианат. Марият. И Куьреда чаз етимриз акурди туш рагъ, Марият. Кесиб, куьсуьб чаз етимриз чанар хьанач сагъ, Марият. Бахт юзанва, атанва зун, и жигъирдиз акваз кӀанз вун. Къуьлер дигмиш хьайиди гун, заз я женнет багъ, Марият. Атана заз гафарин ван, рахана зав халис инсан, ви суьрет, ви къамат масан, зи чандин ятагъ, Марият. Емишар сад хаз хьайила, Наврузбегни свас хьайила, чаз чижа сад кьаз хьайила, рикӀер я чи чагъ, Марият. Сулеймана ахъайна ваз рикӀин гьарай, гьа икӀ гъараз, дад-бидад вун лувар хьухь заз, тамир вилел нагъ, Марият. Гьуьрметлу балаяр, исятда Шихагьмедовади лагьай Марият, гьелбетда, шумуд йисар я СтӀал Сулейманан гафар, гьа гафариз хъсан гуьзел музыкани кхьенва. Ша чна гьа музыка гила тамамарда. Гьуьрметлу балаяр, чаз акуна исятда чна СтӀал Сулейманан чӀалариз бахшнавай Марият мани тамамарна. Квез бегенмиш хьанани? Лап хъсан. СтӀал Сулейманан уьмуьр, гьелбетда, за квез лагьайвал, заландиз кьиле фенатӀани, адан муьгьуьббатни са кьван хушвилелди, яргъалди, сифтегьан муьгьуьббат Мариятахъ галаз давам хьанач. Кьуд йисалай адан уьмуьрдин юлдаш Марият кечмиш жезва. Гьелбетда, суал къвезва вучиз. А вахтунда лагьана кӀанда хьи, ихьтин залан, гьелбетда, хъсан азарар жедай туш. Азардихъди кечмиш хьана цӀаяр атана. Гьа девирда фад-фад, им алатай 20 лагьай асир я, ахьтин. Хайи халкьдин рикӀин терез мизан я, адан гьахълу, адан дуьзвал шагьсуз я. А терезди алцумзавай инсанвал, гьар бендедин уьмуьрдин рехъ атӀузва. Ви камалдин къизил тӀварар даим яз чкӀанва чи рикӀерин генг мезейриз, чи кӀвал, чи югъ, чи чӀал валди къадим я, рехъ къалурдай гъенявурин вейри. Салам алейкум, гьуьрметлу балаяр! Малум тирвал, девирар къвез алатда, амма гьар са девирдихъ чаз малум тирвал, вичин гел тур, чӀал тур, сес тур инсанарни жеда. Гьа и жергедай яз къенин чи тарсунин тема СтӀал Сулейман. Ша чна гьадан уьмуьрдикай сифте куьрелди суьгьбет ийин. Ни лугьуда СтӀал Сулейман, лагь кван. СтӀал Сулейман Дагъустандин халкьдин шаир. Лап хъсан ацукь. Ша чна сифте СтӀал Сулейманан уьмуьр, адан сифтегьан йикъар, адан зегьметдинни яшайишдин сифтегьан камар, гьадакай суьгьбет ийида. Лезги халкьдин бажарагълу шаир, лезги халкьдин дамах, куьреви, бажарагълу лезги хва СтӀал Сулейман лежбер хизанда, кесиб хизанда, Гьасанбеган гада, 1889 лагьай йисан 18 лагьай майдиз Агъа СтӀалрал дидедиз хьана. Сифтегьан йикъалай СтӀал Сулейман, лагьана кӀанда, адан уьмуьр четиндиз, заланвилелди башламиш хьана. ГьикӀ лагьайтӀа, инал чна гьадан гафар, жувакай ихтилат ктабда гъанвай фикирдиз гузва. Мустафаева Буюр. Зун гьеле дидеди хадалди бубади са себебни авачиз ам рахкурна, маса паб къачунай. Зун халудин тевледа ханай. Бубади авур и кар дидедин мукьвабуруз гзаф залан хьана, хъел атана. Адан ажугъар абуру залай гахчунай. Гьич дидед некӀедин дадни акваз тутуна, абуру зун иски пекерик кутуна, бубадин ракӀарихъ гадарнай. Зи уьмуьр гьа саягъда рикӀин тӀарвилелди башламиш хьайиди я. Гьа макъамда чан алачир аял хьайи къунши папа язухдай заз негь гуз хьана. Ирид йисахъ агакьдалди зун гьадан къвалав гумукьна. Ахпа са сеферда бубади зун къуншидин гьаятда са еке гада яз акуна. Вагь, им зи хва я хьи, лагьана ада ва зун вичин кӀвализ хутахна. Куьне зун айибмир, дустар, зара и макъамдин крар вири жуьмдиз лугьуз жедач. Замана кхьин чӀурун авачирди тир. Вири хуьре кӀел-кхьин чидай сад-кьве кас авай. Абур фекьини кавха тир. Лап хъсан масала. Инал Мустафаевади лагьайвал, дугъриданни сифтегьан йикъалай СтӀал Сулейманан уьмуьр тӀарвилелди башламиш хьана. Инал чаз акурвал, халудин тевледа дидедиз хьана. Хайи дидедин некӀедин дадни акунач. Хайи диде-буба патав тахьай СтӀал Сулейманахъ гьихьтин уьмуьр хьуй? Лагьана кӀанда хьи, ам вичин халудин кӀвале, гьелбетда, чӀехи хьана. Сифтегьан тербиядин камар ада яшайишдиз вегьена вичин халудин кӀвале. Ирид йиса авай СтӀал Сулейман мажбур жезва зегьмет чӀугуниз. Са кьас фу къазанмишун паталди а кас сифте Дагъустанда, яни хайи ватанда, Дербентдин шегьердиз агакьдалди чапла пата, гьа ципицӀлухра, уьзуьмлухра зегьмет чӀугваз хьана. Лагьана кӀанда, балаяр, СтӀал Сулейман сифтегьан йикъаралай вичин эхиримжи йикъаралди зегьмет, каш, мекь акур кас я. Сифте ирид йиса авай жегьил жаван яз СтӀал Сулейман Дербент шегьердин квез лагьайвал уьзуьмлухра зегьмет чӀугваз хьана. ГьакӀни гуьгъуьниз хайи хуьруьз Агъа СтӀалдал хтай СтӀал Сулейман, адаз ван къведа хуьруьн са бязи жегьилар, физва лагьана яргъал тир патарал, яни Узбекистандиз физва зегьмет чӀугваз. Амударья, Сырдарья вацӀарал муькъвер эцигунин карда зегьметдин жигьетдай вичин пайни кутазва. Идалайни гъейри, сифтегьан вичин тежриба, зегьметдин рекьяй вичиз Дербентдин уьзуьмлухра акунвай СтӀал Сулейман гьа фейи Самаркандда, Бухарадани цуьпуьцӀлухра, уьзуьмлухра зегьмет чӀугваз, генишар хъийиз, давамар хъийиз вичин зегьметдин рехъ. Идалайни гъейри са бязи лагьана кӀанда хьи, СтӀал Сулейманан уьмуьрда малум я, Самаркандда, Бухарада авай вахтара зегьмет чӀугваз яшайишдин жигьетдай СтӀал Сулейман мажбур хьана, ва я тахьайтӀа адав расалмиш хьана са пул авай девлетлу кас. Гьадан кӀвале, гьадан салахъдив къвез хейлин йисар зегьмет чӀугуна гьада. Гьелбетда, уьмуьр къвез алатзава. Амма хайи хуьруьхъ вил галай СтӀал Сулейман элкъвена хкведай вахтни хьана. Адет я, зегьмет чӀугур кас хийир хьана. Яни девлет акатна, пул-затӀ акатна хкведайди я. Амма СтӀал Сулейман гьа вич гьикӀ фейи тиртӀа, вичин къама валчагъ алаз, гьакӀ хтунди хъувуна. Яни вичин бубадиз хьиз, Гьасанбегаз хьиз, гьич зегьметди чин ганач. СтӀал Сулейман элкъвена мад сеферда хквезва хайи ватандиз, Дагъустандиз, вичин хайи хуьруьз Агъа СтӀалдал. Гьелбетда, уьмуьр ахьтин шей я хьи, зегьмет чӀугун тавунмаз берекат жедач. Ва гуьгъуьнлай пуд лагьай сеферда СтӀал Сулейман мадни вичин зегьметдин рехъ давамар хъувуна, чи къунши Азербайжан Республикадин Генжедиз, Бакудиз, нафтӀадин мяденра зегьмет чӀугун паталди рекье гьатзава мад сеферда хайи хуьруьн Агъа СтӀалви жегьилрихъ галаз. Лагьана кӀанда хьи, мадни виридалайни залум, виридалайни зегьметдин жигьетдай уькӀуь-цуру акунвай вахтар, зегьметдин гелер, им гьелбетда хьана хьи адаз гьа Бакуда нафтӀадин мяденра. Залан кӀвалах тир. Гьич тахьайтӀа 24 сятдикай ибарат тир. Гзаф пай абуру гьа кӀвалахдал акъудзава. КӀвалах лагьайтӀани, чими юкъуз нафтӀадин мядендал куьн гъавурда яхъ гьихьтин кӀвалах ятӀа, лап еке зегьмет алай кар я гьелбетда. Гьа вахтунда мадни алава лагьана кӀанда хьи, са СтӀал Сулейман ваъ, гзаф ксар фидай патарал зегьмет чӀугваз. Гьам чи лезгияр кьилди къачуртӀа, СтӀал Сулейман вичин хуьруьн, за квез лагьайвал, жегьил жаванрихъ галаз фенва. Мадни инал ихтилат авурвал, СтӀал Сулеймана зегьметди чин рехъ ганач. Адан уьмуьрдин шартӀар авайвал, гьа кесиб къайдада, гьа заландаказ физ хьана. Лагьана кӀанда, гьелбетда, хайи хуьруьз хтай СтӀал Сулейман мажбур жезва вичин уьмуьрдиз вил вегьена, гележегдикай мад сеферда аннамиш хъувуна фикир авуниз. Им вуч лагьай гаф я? Гьелбетда, жегьил гада эвленмиш хьун лазим я. Мукьув жезва эвленмиш жедай вахтни. 30 йисан яшда авай СтӀал Сулейман эвленмиш жезва хайи хуьре, адал гьалтзава вич хьтин са етим руш. Рушан тӀварни тир Марият. Лагьана кӀанда хьи, им сифтегьан муьгьуьббат я СтӀал Сулейманан. Вич хьтин кесиб, дугъри дишегьлидихъ галаз вичин уьмуьрдин камар санал вегьезва СтӀал Сулеймана. Кьведан куьмекдалдини, яни вичин уьмуьрдин юлдаш Мариятани СтӀал Сулеймана са руши хьтин чпин гъилералди къазма эцигзава. Къазма им чилин кӀвалер.